ipam khambi mai hore idu ning thau leitrabara khambi mai kallasi ari mo mugbang na yengbiri ba mayam puna maku ikok nonjari adudi ngasi ay amuka video ma pura lakjare hayang tangkun mapanda nidhokan mita thabak akoi thormama sa thamjari ado akoi asese baton lising peace rally chatpagini da baton lising ani hum namjari adui mathakta amuka mo aina baton se hoen paraga mayam da ucharake aduga baton se jawda bai chinaw singda thapade contact phangna bade adudi ena baton se aigi channel siga sum baton jage haina channel video se semja bani chinaw singna baton se ai pajarake adu numitu ga chinaw singna soidana yabiu amasung yabi gani haina video sigi mage degi semja bani adudi sinlang badi all Assam Manipuri Student Union amasung baton se bachin no dum pathok sare ko mayam amasung akoi gi kaino Assam Student Union su jauri adu amta pabiro amsu all Assam Manipuri Student Union adu mathangda all Assam Student Union amsuga asuga all Assam Student Union the Indigenous Forum Assam all Dimasa Student Union Dimasa su jaure di Karbi Student Association Karbi su jaure all Assam Sonowal Kasari Student Union Boro Kasari Student Union su jaure all Moran Student Union Moran how amani ko moiso Moran Student Union mayam no khangi doni doedi all Assam Deuri Student Union asejo how ni Deuri Student Union su jaure Assam Sahityawadi Yuva Parishad Assam Sahityawadi Yuva Parishad moiso jaure all Assam Hazong Student Union Hazong se akoi chinni ngakta ko doedi union Tai Ahom Student Union Tai Ahom Student Union Ahom mai asami kambu akoi Ahom se ko doedi all Hojai Jila Dolu Samas Union Dolu Samas su yaure doedi all Assam Sutia Student Union sesu asami dum jatam ni ko moisu kanglubom ni all Adivasi Student Union yame doedi all Assam Gurkha Student Union Gurkha su yaure Nepali kambu su do mathangda Assam Taiwa Student Union Taiwa sesu akoi high tribal chinau ngakta ni loi support tori yame group se student ne amadi maitei singi CSO sing ima loop sing maira paibi loop sing cloud sing association gi organization singi apunba santi gi khongsat ama lagliba megi tang kunhumdoi kun mapan sorry me lagliba megi tang kun mapan ningthoka ba numit ki ayuk pung mapan dagi Manipuri Sahitya Assam Hojai district committee gi sanglen dagi haujaraga miyam punna chatuna sem sajani chatpagi sem sajari Manipuri Sahitya Parishad mayam pullaga adugai sum do mayam na matam phangadi dum lakbiu matam duga mayam soidana miku khara tang jawbi na ba haina baton sima ge dagi ningsing jari hojik Manipur da kanglei pak da thoiba hingsa gi thabak ase akoi Hojai Assam dagi akoi jati mayam sina punjal laga nungai jada badagi akoi ngasi peacefully sima hayang date 29 da akoi thamjabani ase akoi jati puna mangna punjala ja mayam sina nungai jada badagi ngasi akoi mayam punjalaga peacefully ama chalaga akoi shanti pubiro haina ase peacefully se thamjabani ado ichinau mayamna kanglup kun muksu akoi chatoi jaji ichinau mayamna aigi channel sigi magi dagi akoi Hojai romda leiriba Lanka romda leiriba Lamding romda leiriba adogedi asom magi khara thapa ronda leiba ichinau singna pung mapan gi manungda pung mapan bhaugi manungda Manipuri Sahitya Parishad Hojai da mayam punna lakpiu haina nolukchari ado ichinau singda wafam tang thamjage ado lakpagi chathibagi khudong chaba sum akoi dugi tawjagi haina khanjana akoi thamjari ado ichinau singna wabi raga su gari bhara torogo su lakpi raga akoi adu do khajika akoi su asum adugi bhara do akoi hanjanjagi haina akoi thaurangjari do athapagi ichinau sing oiraga su anapa ichinau sing oiraga su akoi gi date 29 siga soidana lakpi gani haina ai channel gi magi dagi khuramjari nolukjari mayam matam khaji kaithok piraga apun mo kholao sem tang di chamina si mem lakpu akoi mamang da so date tang ahum da so akoi chacha khare marak da so angkamo akoi maira pai bising nang tawja khare ngasi namo akoi student union mayam pullaga ima maira pai pullaga dei CSO akoi mayam pullaga ngasi de jati mayam loi punjalaga ngasi di amukamuk mayam sina jati punamak sina punjalaga akoi Hojai maigai dagi asumaina peace day liyama akoi hayang date 29 da thamjari doi chinau singna soidana lakpiu haina khuramjari mayam nga khajik matam kai thok pira sum lakpiu ko kholao ma toina pun me kholao am tau seba